Saqlor dawrtawv arjeq yaerbyov guf nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof arlawq, aqyawf deuq aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Shaqpaw laqkhaq caer-awq. Iqnan ngar mqsanr sanqpaq mirsanr Miqyaer laer garkawv tafler-awr nae, yaerbof tiqdeuv taef-aer yur-awr nae ghaq bifmawf nya. De khoerjeq, nawr aqmyanluf Miqyaer-aq, mq-eu yawsanr pyeuf-awr uvlanr luf mae. Mirtsaq-anr bae-eu yawsanr pyeuf-awr, Miqyaer pyeuf-awr nae, aqdui-anr gaq-awr, aqdui-anr aqmyanluf cawba nya mae laer siqduq nar, aqdui-euq nuima zifdan ni ghae-awr nae, aqdui nuima ghaq anrnya taef-a. Noeqtmq-eu jeq jav, laqkhaq caer nya, nuisar of nya taef-a. Arlawq, teumirnae mqsanr sanqpaq mirsanr Miqyaer laer aqjeq mirnae khoerlof-aer aer nya-eu la laer iqnan yaerbof tiqdeuv yur-awr nae ghaq bifmawf nya. Aqgeu deuv nga aernar, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1 tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr. Ardanqbae ngae, Miqyaer mq hawr-eu mir-anr bae-euq mae. Ngar siqnya ma khoerjeq aqduimaf Yorhaq 3:16 tiqkawv lof-aer aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-euq uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Teu tiqdeuv noeqtaq mae arlawq. Nar aerkhawf iqnan nyiq deuv tiqdeuv noeqtaq-awq laer ghaq bifmawf nya de. Yaerbof heudeuv-aq, aqdui Kalizaq Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq-euq dawqpaeq duqpur ardeuv mae. Jan-eu jeq-euq dawqpaeq duqpur aer sheq. De, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1 heu-aq, aqdui Miqyaer-euq zaq Kalizaq jan-eu jeq-euq dawqpaeq duqpur pyeuf-a. Heudeuv-anr yajan-euq nar, yawqdeuv yawqjan-eu-aq maqshaq. Heudeuv-anr maqjan duq-eu gar yawqdeuv yawq-anr jan ma laer aerkhawf maqbyan-a siq. Dawqpaeq maqzif-a. Dawqpaeq maqzif nar, jaqlaer laer maqbaw lar ngae gar coq-ir-a. Teumirnae, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1 heudeuv-aq, aqdui Miqyaer-euq zaq Kalizaq jan-eu jeq-euq dawqpaeq duqpur-a de. Aer-eu yawawq mae. Maqhaw ni aernya ma laq? Tiqkawv lof-aer par aer ma tiq nyiq smr. Ardanqbae ngae, Miqyaer mq hawr-eu mir bae-euq mae. Ngaq dawq nga. Tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Ardanqbae ngae, Miqyaer mq hawr-eu mir-anr bae-euq mae. De khoerjeq, heugar jawr-eu maqsiq Heqbyaer dawq maqsiq nya-eu tsawrhaq jawrle laq? Aqlaf baqdir, heugar baqdir-eu deuq jaqmyawf myawf-ir shawq-aq. Aqjeq mirnae aernar, Haleluya laer maqaer nya-euq tsawrhaq jawrle maqngeur nar. Haleluya laer aer-eu teu Heqbyaer dawq-a de. Hale aernar, jaceuq ma laer aermawf nga. Ciqhuiq ciqmanr ma, ciqpoeq ciqgor ma, ya aernar, Yahweh maqngeur nar Yeqhova-anr aermawf-a. Teumirnae, Haleluya laer aernya nar, Heqbyaer dawq ngaeq nya lar mya. Nar laer Aqmeq laer aernya ma. Aqmeq. Ok, haeq teu khawf Heqbyaer dawq-a de. Teumirnae aqduimaf maqnoeq sharduq-aer Heqbyaer dawq ngaeqngaeq jawr nya heu-a lawq. Aqmeq. Teumirnae ngaeqnya mae. Aerkhawf iqnan haeq heu ngaq dawq bi lanq lar lawr. Ngaq dawq bi lanq lar lawr. Khoerjeq heu ngaq dawq ปริญญาเอก dzaw-eu deuq gharduq 10 คะแนน bya de heu de heulof-aer nya nar nawr, ด็อกเตอร์ dzaw-eu 10 คะแนน zataq mae. Lar mya. Teumirnae haeq ngaq maeqnan aer caw de, khoerjeq Heqbyaer dawq-anr nae Bereshit bara Elohim et hashamayim עם הארץ. Ok, de. Bereshit aernar ardanqbae ngae aermawf nga. ในปฐมกาล in the beginning. Bara laer aernar bae-eu laer aermawf nga. De, Bereshit bara laer sher. Ardanqbae ngae nae bae-eu mae laer arlawq. Elohim laer sher. Maqngeur nar Heqbyaer dawq nar aqyawfmaf Elohim laer nga, him laer arlawq. Elohim, Elohim laer sher. Khoerjeq haeq heugar nae khawf, khoerjeq Heqbyaer dawq-aq lawr, im laer anr nar, พหูพจน์ pyeuf nga. Haeq heugar nae mawrlar mae. Miqyaer laer aer ngae, Miqyaer-aq arteq maqngeur-eu, Miqyaer-aq smrtif Miqyaer laer panmaeq naeqlaf-eu jeq. Aqmeq. Elohim, Elohim laer aer mirnae, de, Bereshit bara Elohim nar, et laer aernar hawr-eu, maqngeur nar, ต่อเนื่อง คำเชื่อม nga arlawq. Hashamayim laer aer sher. Hashamayim aernar, mq laer aer-eu haer teugar khawf im laer anr nya le ma-iq. Ngeur mae. Teumirnae mq laer aer-eu tiq mq taef maqngeur nga. Ghoe, tiq mq taef-aer maqngeur, armyav mq jav. Mq deuq laer aermawf nga. Taq-aer dawq nar, ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าสวรรค์ ฟ้า laer taef-aer maqngeur, สวรรค์ laer jir dawq-anr arlawq. Nar aqkaq dawq-aq, ardanqbae ngae Miqyaer mq, yawmuiq paq-aer ya aer byan nar mq deuq laer ya. Aerkhawf aqkaq dawq-aq deuq laer maqanr-eu khawfni, anr-eu lof-aer geuf nya, maqanr-eu khawf geuf nya. Teumirnae aerkhawf ni-euq Heqbyaer dawq-aq im laer anr nar, teumirnae mq deuq laer aer-eu teu, haer, mq deuq ghawqmyani jav ma-iq. Kalizaq le-eu mq tiq mq, paershuir deuq le-eu tiq mq, maqngeur nar Muslim deuq le-eu tiq mq laer jav la laq? Aqjox jav la laer siqnya mawf mya laq? Siqnya mawf nar laejae-awr nae narhaq de ir-anr ma. Mq deuq laer aer-eu teu aqjox-aer mq deuq laer aer la? Nar, arsaq saq-eu dawq aqjeq laer? Ha'aretz aer sher. Ha'aretz aernar mirtsaq laer aermawf nga lawr. Teumirnae, khoerjeq doctor-eu tser kharnae zani-euq ngaq maeqnan aer caw de. Bereshit bara Elohim et hashamayim vet ha'aretz. Tiqkawv lof-aer ma nymr pov-a tiq nyiq smr. Bereshit bara Elohim et hashamayim vet ha'aretz. Tser kharnae za jeq mya laq? Ok. De, aqyawf dawq aqyawf dawqtsuif muiq gar nae-a arlawq. Haeq garma ur-ir minav ardanqbae sanqbof khoerjeq yaerbof garkawv arcuiv hawma arlawq. Yaerbof teu aqjox nga laer aernar, yaerbof dawqtawvluf-aer myavpur anr-a laer, 66 pur, yawoer 39 pur, yawshuif armyavpur-a laer, deuvma dawqtawvluf armyav deuv anr-a laer, maqngeur-a. 1189 deuv. Nar, deuvzaq deuq lawr, armyav deuv anr-a laer. Ok, ngaq maeqnan aer caw de aqkaq kaq mar dawq gui ma. 3173 deuv aer sher. Ok, aqkaq-eu nanqmyaq aqdzawr lar ma, na de. Teq tser yar aer sher. Tanrmyaer khaqdzuir dui. Aqkaq kaq mar dawq-aq tov nga. Khoerjeq maqngeur nar aqkaq kaq pyeuf pyeuf-ir-awr nae, tiq tanr khawf tiq par, aqcawq 1000 laer aer gar tiq par, aqcawq tiq muir laer aer gar, 10000 laer aer gar tiq muir laer aer, aqcawq 100000 laer aer gar tiq saer laer aer, aqcawq tiq lar laer aer gar tiqlar laer aer, aqkar kaqmar dawq ngaeqlar le. Teq, tser, yar, tanr, myaer, khaq, juir, dui. Arlawq, aernar khoerjeq aernya-eu deuq-aq, irkanr bi ghof-ir taef-a de. Baq irkanr paw jawr deuq jir tiqpov sanqbof sawf naeqlaf de. Aernya nar, ghanrhawq bidzaq maqaer nya nar, aernya-awr nae bidzaq-awq lawr. Teumirnae, yaerbof ardeuv deuvma teumyav jav-awr deuvzaq teumyav, narbof-eu tsawrhaq deuq 40 ghaq dzaeq nga. Heudeuq-aq, sanqpaq khawf-anr, zaqkhav khawf-anr, yawcu-eu tsawrhaq khawf-anr, ngaqshaq povdzaq-eu tsawrhaq deuq khawf-anr, guirzaq khawf-anr, arlawq, maqdur ler-eu beugar-eu tsawrhaq 40 ghaq dzaeqni, armyav khof ghae-awr nae bofjir-euq nga. Aernar, 1600 khof ghae-awr nae bofjir-aq, bof baebae-euq dmq-aq, ardanq bae-eu sanqbof, Yeqsur maqdaef le minav-aer 1500 khof jav ngae bof-awr, bof saqsaq-eu bof-aq, dmq-aq, saqsaq-eu sanqbof, panmaeq-eu sanqbof, arlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq daefle-awr nae AD 100 khof aerghaq-anr bofsaq-euq mirnae, Yeqsur maqdaef le minav-aer 1500 khof daefle-awr nae 100 khof dawqtawvluf 1600 khof haeq teumirnae, 1600 khof ghae-awr nae bofjir nga arlawq. Nar yawoer oeq za bir nya, ardanq bae-eu za nga lar mar-iq, zanrdawq khofdawq ngaq pur, nyiq za tiq za nga lar mar-iq, zirgaq dzanrgaq 12 pur, smq za tiq za nga lar mar-iq, zaqnyiq zmqdawq ngaq pur, hawr-eu oeq za tiq za-aq, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu 17 pur anr-a arlawq. Yawshuif nga lar mar-iq smq za laer bir nya. Zirgaq dzanrgaq ngaq pur, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq hawr-eu ghaqkhaer de. Nar heugar dzaeqler nae ghanrcae deuq-aq, nyiq za tiq za zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof arlawq. Hawr nae arsaq saq-eu za nga laer mar-iq, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu tiq pur anr taef-a panmaeq-eu sanqbof de. Teumirnae, yaerbof yawoer, yaerbof yawshuif heulof-aer, yaerbof garkawv heulof-aer arlawq. Nymrpov ardanq bae-eu sanqbof ur ir ma. Ardanq bae-eu sanqbof Morseq nae Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer 1446 khof-anr nae 1406 khof yawkaq-anr teu ngae bof-euq mae laer aer-eu mae arlawq. Nar deuvma 50 deuv-anr deuvzaq 1533 deuv. Deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, mqbae mir baebae-euq garkawv. Deuvma 12-anr nae 50-anr keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq bae-euq garkawv. Teumirnae deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, garkawv kawv ma oeq kawv boftaq-a. Mqmir bae-eu tsawrhaqzaq coq-ir-eu Noraq garkawv hawr Baqburloq garkawv. Nar deuvma 12-anr nae 50 keuvni-aq, tsawrhaq tsawrma, tsawrhuiq tsawrma oeq ghaq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr-eu Yorsaev-euq garkawv boftaq-euq mae arlawq. Hae, tiqpov par aer ma, tiq nyiq smr. Ardanq bae ngae, Miqyaer mq hawr-eu mir-anr bae-euq mae. Heqbyaer dawq tiq nyiq smr. Bereshit bara Elohim et hashamayim et haaretz. Aernya lar taef arlawq. Ok, teumirnae doctor tserkanr nae teu nyiq shawr paeq keuvni jeq mq taq-awr nae heu aernya ma laer aernaeq-ir de kur-anr de. Ok. Hae, heu aqyawf dawq aqyawf muiqgar nae-aq dawqtsuif jav. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 18 tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Mq hawr-eu mir byov-ir jir khawf, zanrdawq-eu lafkhoer-euq sanqbof tiqbof tiqtoeq taef-aer khawf maqbyov-ir-ar. Dawqtawvluf yabyan lar taef-a. Aqmeq. De tiqbof aernar, ardanq bae ngae, Miqyaer, mq, mir bae-euq mae. Nar, tiqtoeq aer-eu คือจุด 1.1 1.2, tiqtoeq tiq, tiqtoeq nyiq laer ya aer-eu teu khawf, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-eu nar, tiqbof taef-aer khawf maqbyov-ir-a. Mqmir byov-ir khawf, Miqyaer-euq dawq-aq, yaerbof-aq tiqbof taef-aer khawf maqbyov-ir-a laer Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq yawqbof navluf muiq-eu dawq, dawqtsuif muiq-eu dawq, baoq anr-eu dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf ghovshaw-awr nae uqshoe ardanq bae ngae aer-eu lof-aer, Ardanq bae-eu deuvma 1 deuvzaq 1 heu-aq, aqdui Kalizaq janr-eu dawqpaeq duqpur ardeuv tiqdeuv pyeuf-eu mirnae, de, Yorhaq 3:16 taef-aer maqngeur-eu, iqnan-aq kharcuiv-eu nyiq deuv noeqtaq nya lar ma laer khaqmae tiqbyan ni aer nya lar. Aqmeq. De teumirnae hae aqyawf dawq aqyawf ir ma. Ardanq bae-eu dawq, ardanq bae ngae, ardanq bae ngae laer aernar, aryamq aermawf nga, aryamq-a. Arlawq, ardanq bae ngae aer heu aqmyan aer la? Miqyaer jawrlar-euq naeq-aer la? Maqngeur-a. Arlawq, ardanq bae ngae laer aernar, Miqyaer-aq, ardanq bae-eu aryamq maqjav ni, mqmaq maqbyav yazir-anr nae, mqmaq maqbyav yazir-anr keuvni daef-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf gar ardanq bae ngae laer aer heudawq-aq, mqmir javlar-eu, mqmir baelar-eu ardanq bae ngae laer aermawf-eu mae. Arlawq, de teumirnae, Miqyaer-aq, aryamq taf-aer huiqdzaeq-eu mae laer aer sher. Yaerbof heudeuq tiqpov guima tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Gawqjawq deuq maqjav lar-euq minav-aer, nawr mirtsaq hawr-eu mqmir dawqtawvluf-anr maqbae-euq minav-aer, nawr-aq, mqmaq maqbyav yazir-anr nae, mqmaq maqbyav yazir-anr keuvni Miqyaer pyeuf-eu mae. Arlawq, Jaceuq deuvma 90 deuvzaq 2 lafkhoer. Teumirnae aryamq heu-aq, Miqyaer nae bae-euq tiqjeq pyeuf-a. Miqyaer haeq yawjeq majeq, ardanq bae-eu haeq gar aer-awq. Mqmir jav baebae lar-euq Kalizaq myaqmyaq ni jan-eu-aq, koftanr nae tiq myaer khof-eu yawkaq laer aer-awq. Nar aerkhawf Miqyaer-anr maqjan-eu deuq maqngeur nar, Kalizaq tiqdeuq navnav, or, arjuir arjuir khof-awr nae, ardui ardui khof-awr nae javlaf-euq mae. Armyav khof laer paraer-eu lawr khawf, Miqyaer-aq, aryamq taf-aer huiqdzaeq-eu mae. Aqmeq. Ghawqmya ghaq mqmaq maqbyav yazir aernar, maeqhu paw li-eu maqbaw ni, mqmaq maqbyav yazir laer noeqmawr-eu tsaq mae. Aerkhawf khoer tiqpav tsaq-eu taef-a. Miqyaer mqmaq maqbyav yazir daef-aer-aq, maeqhu paw li-eu maqbaw ni taef-aer maqngeur-eu. Narkhan paw ghofler ngae, li-eu maqbaw ni, mqmaq maqbyav yazir keuvni daef-awr nae, aryamq arlawr heu-aq, aqyawf-euq lafkhoer anr-awr nae, aryamq heu-aq, aqyawf nae bae-euq jeq pyeuf-a. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar lanqdawq jawrnan-euq yawsanr ma. Nanmuiq heunan-aq, Miqyaer tsaqtsov-awr nae baetaq-euq mirnae, ngar laqkhaq caer-awr Miqyaer-anr jaceuq ma laer aernya. Aqmeq. Khoerjeq, nawr Miqyaer maqngeur nga laer aqgar nae siqlar. Nawr armyav khof khawvlar-iq, ngar jamawr mawr-eu tsawrhaq maqngeur. Aerkhawf siqnya ma, maeqhu paw aqkar nar tiq yar khof-ar maqdaef dzaeq nya nga nawr. Haeq teugar nae siqlar nga. Nawr Miqyaer maqngeur, ngar Miqyaer maqngeur nga laer. Aqjeq mirnae, 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 24 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Tsawrhaq dawqtawvluf yarmof lof-aer dur-awr, aqyawfmaf-euq khanqsaer dawqtawvluf khawf, yarmof-euq aryaev lov ni taefmae. Yarmof-aq, nyoeq-ir kov-ir-awr, aryaev khawf, juq-ir gaq-ir-eu mae. De, aqduimaf tsawrhaqzaq aryamq-anr tafler nae nar, yawdui baw-a. 70 khof daefnya ni, ghaq anr nar 80 khof, aerkhawf kharmyaq dzaeq khawf 120 khof laer yaerbof lafkhoer aertaq. Teumirnae yawdui baw-a tsawrhaqzaq. Aerkhawf Miqyaer-aq, ardanq bae ngae nae, euq maeqhu nae, mqmaq maqbyav yarzir-anr nae, mqmaq maqbyav yarzir daefluf-eu Miqyaer. Teumirnae Miqyaer-aq, aqdir mqsanr sanqpaq pyeuf-awr, mirsanr Miqyaer pyeuf-eu mae arlawq. Hae, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Panmaeq sanqbof deuvma 22 deuvzaq 13 lafkhoer tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Ngar-aq, Aqlaqpar hawr-eu Ormeqgar pyeuf-awr, ardanq bae-awr arsaq saq-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, maeqhu huiq-eu hawr-eu maeqnanq nanq-eu ghaq khawf ngeur ma. Aqmeq. Teumirnae aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, aqyawf aqdui-anr maeqhuq huq naeqlaf-awr maeqnanq nanq naeqlaf-eu mae. Arlawq, hae teumirnae Miqyaer-aq, yamq law dawqtawvluf-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Khoerjeq, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 1 hawr-eu ardanq bae-eu Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 1 lafkhoer, ardanq bae ngae laer aqyawf tiqdawq zmq taq nyiq gar luf. Dawqtsuif aqyawf tiqkawv lof-aer jav mae laq? Sharnoeq-awq sher. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1 tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Ardanq bae ngae Miqyaer mq hawr-eu mir-anr bae-euq mae. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 1 tiq nyiq smr. Ardanq bae ngae nae dawq jawrluf-eu mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq Miqyaer mae. Yawkawr kawr ya aer nar, dawq-aq aqyawf tiqdawq mae. Aerkhawf dawqtsuif maqdur ler-a de. Ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer-aq, Yorhaq-euq sanqbof lafkhoer-euq maeqnan aermawf-aq, aqjox-aer tov aer le aernar, Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 1 khoer-aq, ardanq bae ngae nae dawq jawrluf mae aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq dawq pyeuf-awr nae, Miqyaer pyeuf-awr nae, mqmaq maqbyav yazir-anr nae jawrluf-eu mae laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Mqmir heu mirtsaq heu mqmaq maqbyav yazir-anr nae javluf-eu mae laq? Maqngeur-a. Aqdui tsawrhaqzaq arkhof arlav baw-eu lof-aer, mirtsaq heu khawf arkhof arlav baw-a de. Teumirnae, Miqyaer-aq aryamq taf huiqdzaeq-awr, Miqyaer-aq mirtsaq taf huiqdzaeq-awr, Miqyaer-aq aqdui taf huiqdzaeq-eu Miqyaer nga laer haeq heugar nae mawrlar-euq mae. Aqmeq. De teumirnae, ardanq bae-eu deuvma 1 deuvzaq 1-aq, mqmir ardanq bae ngae aermawf-awr, Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 1-aq, mqmaq maqbyav yazir Sanqpaq Yeqsur Miqyaer pyeuf-awr nae daeflaf-euq gar toeqmaeq-eu jeq pyeuf-a arlawq. Erpersu deuvma 1 deuvzaq 4 aer-eu, mqmir maqbae-eu minav-aer Miqyaer aqdui-anr gaq-awr nae tserdov taq-euq mae. Yawshawr shawr-aer bidaef-eu gharduq tserdov daeflaf-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae tiqdzerdzaq aernar, aqdui-aq, aqdui maqdaef le minav-aer daefluf nga. Aqgeu gar daefluf nga. Miqyaer-euq nuinoeq nuima lafkhoer, ngaqli heugar bidaef le-awr heu yamq-anr bijawr le, ngaqbur-aq heugar bidaef le-awr heujeq bimr le laer, aqyawf aqdui-anr noeqtsov taq-awr nae, haeq teumirnae daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-euq gharduq heunav nav-aer sharnoeq naeqlaf-eu, aqyawf-anr maqnoeq poeq maqnoeq muiq-aer maqjaceuq paq-aer maqghae-a. Aqmeq. Maqjaceuq paq-aer maqghae-a aernar aqjeq laer aermawf-a. Jaceuq-eu tsaq mae, jaceuq paq-aer ghae mae arlawq. Aqgar maqir keuv minav Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 6, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Miqyaer nawq-eu daefzir lafkhoer ardanq yawmuiq paq-aer baetaq-awr, arsaq saq-aer ngae keuv Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni aqyawf nawq-anr sheuqghae naeqlaf taef-a laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Aqdui aqyawf-euq lafkhoer jawr nar de, aqdui Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-eu teulof-aer muiqdzaeq-eu mqmir lafkhoer nae-aq tiqjeq maqpar jav mae. Yawmuiq jeq teubae-eu aqyawf-euq lafkhoer yawmuiq-aer jawr nar, aqyawf-anr nyaeftae ziftaq nar, aqyawf-anr cantae nar, tsawqtoeq tsawqdav par jav lawq-awr khawf, aqjeq yapuq yamawr lawq-awr khawf, aqyawf-anr nyaeftae aqyawf-anr jan nar, aqyawf aqdui-anr arsaq yawmuiq par bi saq-ir nyani, aqdui-anr cawba naeqlaf nya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-anr noeqtmq-awq. Nawr aqjeq yapuq yamawr noeqtmq khar maqza nga, maqsaq muiq nya nga, yabi byov-ir nga, yabi cawv-ir nga, ghawqshaq shaq-aer yadaef nga laer par noeq lawq-awr khawf, nawr aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr nyaeftaeq taq nar, tsawqtoeq tsawqdav armyav pov arnav naf-eu ghaqlawq irkhav arnav gor gawqjawq-anr maqle dav coer nya laer par noeq lawq-awr khawf, Sanqpaq Yeqsur arsaq saqlar ngae-aq, nawq-anr arsaq yawmuiq paq-aer bi saq naeqlaf nya mae. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar nya-euq mae. Aqmeq. De teumirnae aqyawf-anr jan-awq. 1 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 12 aer-eu tiq nyiq smr. Aerkhawf ngar maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqsurghaq-anr janluf-eu le laer ngar siqnya ma. Ngar aqyawf-anr khar anaeq-eu deuq arnan khoernan-anr keuvni aqyawf hawlanr hawpir naeqlaf mae laer ngar janduq-eu ma. Teumirnae ardanq bae ngae laer aernar, aryamq-anr noeqkeuv-awq. Miqyaer-aq, nawq-euq maeqhu nae daef-awr nae, Nawr maqdaef-ir ngae khawf aqyawf jawr nae nawq-anr hawpir naeqlaf nya-eu mae. Nyiq dawq tiqdawq ir ma. Nyiq dawq tiqdawq-aq Miqyaer. Miqyaer laer aer ngae maqsiq, aqgeu arbar nawq-eu gharduq Miqyaer laer aer ngae, Miqyaer-anr toeqmaeq naeqlaf. Ngaq-anr dzeurlaf ngae-aq, teunav nav-anr maqnoeq poeq maqnoeq muiq nya nya. Aerkhawf, ngaeq-aer nar ngaeq-aer, ngaeq-aer nar ngaeq-aer haeq heubar Miqyaer garnyae nyae-eu arbar nga. Elohim, smrtif Miqyaer garnyae nyae-eu arbar. Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar. Aqda Miqyaer nae noeqdov-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur gatsaq-awr, Sanqpaq Yeqsur nae gatsaq-eu jeq, Yawshawr Saflar mrbyan. Aqda Miqyaer noeqdov-awr, Sanqpaq Yeqsur gatsaq-awr, Yawshawr Saflar mrbyan nga aernar aer de. Aqda Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur, Yawshawr Saflar, haeq heu nga. Arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer bipyeuf larni, arlawq, aqyawf, Miqyaer aqyawf gar mrluf-eu mae. Miqyaer jawr mae laq? Yawduq maqbaw lof-aer teunav nar maqaer khof puq lof-aer cuiv dur nga. Miqyaer jawr mae laq? Maqjawr-a laer jan-eu deuq jir par jawr nga nawr. Jawr mae laq? Miqyaer maqjawr-a laer jan-eu deuq gharduq aqjox sharnoeq tsaqlar-awq. Yaerbof lafkhoer jaceuq deuvma 14 deuvzaq 1 aer-eu-aq, tiq nyiq smr, aqdzawq argan-aq, yawqha-euq nuima-euq lafkhoer Miqyaer maqjawr-a laer aer-eu mae. Aerkhawf heulof taq aernaeq-ir siq lawr lawr. Aqdzawq argan laer aernaeq-ir nar tsawqghoe-a. Aqdzawq argan nar maqsiq maqsur-eu zaqsiq tsawrganr maqanr-eu laer khawf dawqtsuif aermawf-a. Teumirnae, arnavni dzawrgur-awr aqgar dzawrkeuv lawq hawrkhawf Miqyaer maqjawr-a laer aer-eu tsawrhaq yawganr maqngeur-a. Yawganr maqngeur-a laer aernar aqjeq aermawf nya. Nar teumirnae tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, Miqyaer jawr mae laer jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqcawq yawlaf nga laer aerkhawf, mirtsaq khoertav nae gordzaeq dzaeq-eu zaqsiq tsawrganr mae. De teumirnae, ngar sanqbof maqdzaw-a laer nuinyir nyir khar maqza. Miqyaer jawr, Miqyaer ghawqshaq gaq mae, Miqyaer bosav naeqlaf mae laer nawr janduq-eu nar, teu mae. Mirtsaq khoertav nae gordzaeq dzaeq-eu zaqsiq tsawrganr. De teumirnae nawr nuinyir nyir khar maqza. Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer jawr, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr Miqyaer cawba luf mae. Heu-aq Miqyaer-euq dawq pyeuf-a. Dawq ngaeqghae naeq-eu dawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Yawshawr Saflar nae cawqcawq taf-eu jeq, haeq heu jeq jav-eu taf nar, aqdui guv khar maqza. Noeqshaq-eu jeq yadov ir-eu mae. Guv-eu jeq yabyov ir-eu mae. Khanqlanr-eu jeq yadov ir-eu mae. Aqmeq. De teumirnae, smrtif Miqyaer-anr jan-a lawq. Aerkhawf mirtsaqzaq aqyawfmaf-euq myavnuiv-anr daeqkaq taq-eu jeq jav mae. Mirtsaq-euq Miqyaer nae 2 Gawrliqtu deuvma 4 deuvzaq 4 tiq nyiq smr, maqjan-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-euq shaevdzeuf pyeuf-eu Kali-euq yawshaef khanqsaer byadov lef-eu guiqlanq dawq maqbi byanaeq-eu gharduq, heuzir-euq Miqyaer aqyawfmaf-euq nuima-euq myavnuiv-anr bibaef ir taq-euq mae. Aermawf-aq, naef saqdaq nae maqjan-eu tsawrhaq deuq-eu myavnuiv-anr daeqkaq taq-awr, nuima-euq myavnuiv-anr de, maqbi noeqjan ni, maqbi noeqmawr nyani, maqbi janlar nyani, aqyawfmaf-euq nuima-anr myavnuiv-anr daeqkaq taq-awr nae maqbi hawmawr nya luf-aq. Nawr hawmawr nya luf ma laq? Maqngeur nar tiqjeqpaq nae nawq-euq nuijan-euq myavnuiv-anr daeqkaq taq laq laq? Gheudzae-awq Yeqsur tsawrmyanr-euq mawr. Gheudzae-awr nae, Miqyaer-aq baoq huiq-eu Miqyaer nga. Miqyaer-aq aryamq taf huiqdzaeq-eu Miqyaer nga. Miqyaer-aq smrtif Miqyaer nga. Miqyaer-euq Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq jav nga. Yawshawr Saflar naeq-aer cawqcawq ngae dirjir-awr baoq za, lafsawq za, Yawshawr Saflar arsiq siqle nga laer hawmawr nya lar-awr nae aqyawf-anr jan. Maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdir Miqyaer-anr maqhawmawr nya mirnae, aerlaw hawrkhawf aqyawfmaf Miqyaer jawr mae laer aqyawfmaf-euq zaqsiq nuisiq lawr จิตใต้สำนึกเรียกร้องหาพระเจ้า mirnae, aqyawfmaf Miqyaer-anr povluf-eu mae. Povluf ngae tiqjawr, Miqyaer aqjox jox-aer ghae la laer aerdov laf-eu khoer-aq, maqngeur jeq-aer, myavbaef-eu deuq gharduq yama aqjox ghae laf. Tiq ghaq dawqmiq-aer nyaeftaeq-ir, Tiq ghaq mawrdo-anr sawv haw, tiq ghaq aqkuir-anr nyaef-ir, tiq ghaq naqpaf-anr nyaef-ir, tiq ghaq-anr, tiq ghaq juir nyaef-ir, tiq ghaq-aq, gar jeq laer kur tsaq, nanrnyof yawnya mir-a. De teumirnae, myavbaef tsawrhaq nyaef-ir-eu, de, mirtsaq khoertav uqduq tanq-eu zanr lawr, artanr armyaer jeq jav. Aqyawfmaf Miqyaer nae panmaeq naeq-eu jeq-anr laer hawngae tiqjawr, Miqyaer heulof ghae jeq nga, khoerlof ghae jeq nga laer yaeqcaeq caeq-awr nae arsaq saqlar ngae aqjox-aer la? Dawqmiq-anr nyaef-eu ghaq arcav-anr dur nya laer aer, mawrdo sawv haw-eu ghaq or kavpyan dur nya aer, aqkuir nyaef za-eu ghaq khawqzeu dur nya, arbawr dur nya aer, naqpaf-anr sawv haw-eu ghaq aqjeq bawseu-anr dur nya laer aer, juir-anr nyaef-eu ghaq urganq-anr dur nya laer aer, nar nyof-anr nyaef-eu ghaq arlanr dur nya laer aer, aqgeu ghaq tsaq, tiq ghaq-iq maqtsaq-a. Haeq heugar jawr-eu heu kof ghaq luf myavbaef baef-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqdui-euq nuima myavnuiv pannaeq laf-awr nae, Miqyaer-anr maqhawmawr nya khoer hawmawr nya lar ma. Miqyaer-euq dawq arnavni poeq-eu laer maqsiq nya khoer nymq-anr hawpoeq nya lar ma. Miqyaer-euq dawq heu-aq byaq-uir navmaqtser coer nya laer ngaq-euq nuima-euq maeqlar nae mif haw-awr nae arnavni coer nya. Ngaq-euq nuima nae Miqyaer-euq dawq heu-aq shuir navmaqtser poeq nya laer noeqpoeq nya lar-eu ma. Myavbaef baef haw-eu lawr khawf nymq-mr-aq hawmawr nya lar-eu ma. De teumirnae, maqjan-eu tsawrhaq deuq nar, aqjeq-a, myavbaef baef-awr nae kharngeur-eu lof-aer maqhawmawr nya arlawq. Khoerjeq, Miqyaer aqjox ghae Miqyaer la laer aqyawf-euq tsawrmyanr hawngae khawf siqlar-eu mae. El laer aer sher. El laer nar Miqyaer laer nga. El laer khoerjeq maqngeur nar Erlaq laer arlawq. Teu nar Aqda Miqyaer laer tiq ghaq-anr taef-aer toeqmaeq ngae, El laer geuf taq Miqyaer Heqbyaer dawq de. Nar Elohim, him, im laer anr nar aqjeq-a laer tiq ghaq-anr nae laftav paw deuq, or, nymq-mr Heqbyaer dawq dzaw nya-eu beu, lafpasaq Hebrew arlawq. Im laer nar, teumirnae Elohim laer aernar, smr tif Miqyaer-anr toeqmaeq-a. Ok, ardanqbae deuvma 1 deuvzaq 1-anr tiqpov par ghof-ir ma. Aqjeq laer aer-a laer, Heqbyaer dawq de, Heqbyaer dawq, Heqbyaer dawq. Ok, tiq nyiq smr, Bereshit bara Elohim et hashamayim et haaretz. Ok, iqnan khoerjeq Heqbyaer dawq-anr nae aernya nar, Doctor 10 คะแนน biftaq ma de. Ok, nar nyiq myanr tiq myanr, Yahweh laer aernar pyeuf-eu Miqyaer laer aermawf nga. เราเป็น ซึ่งเราเป็น Nawr aqjeq mawf-awr nae, ngar nawq-eu gharduq aqjeq bipyeuf mawf-eu nya laer ngaq-anr jan nar, ngar pyeufnaeq nya ma. Iqnan nawr aqjeq mawf la? Aqjeq nymr le? Aqjeq teq la? Nawr pyeuf gar dawqpae taqtaq. Miqyaer pyeuf gar dawqpae taq-awr nae, jan-awr nae, aqyawf pyeuf-eu jeq-anr hageuf-awq. Teumirnae Yahweh laer sher. Yahweh pyeufnya-eu Miqyaer. Teumirnae aqyawf-euq tsawrmyanr teu-aq, baoq huiq-eu jeq piluf-eu mae. Nar teumyanr zmq-anr nae yawkawr kawr-ir ma de. Yahweh Yirle aernar aqjeq aermawf-a laer, laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer. Nar Yahweh Lavpa nar nargawr lavsav-eu Miqyaer. Yahweh Nissi nar parloq parlaer pyeuf-eu Miqyaer. Yahweh Maqkaqder aernar lavshawr naeqlaf-eu Miqyaer. Yahweh Shalom nar nuisar-euq Miqyaer. Yahweh Rohi nar yanrbo lof-aer bosav naeqlaf-eu Miqyaer. Yahweh Saerbaoq aernar guirdzoeq uqdzan Miqyaer. Yahweh Tsidkenu aernar tsaq-awr dawr-eu Miqyaer. Yahweh Sharma aernar khoergar heugar yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer. Ermaqnoeqlar lawr aqjeq laer aermawf-a laer, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Nar teumirnae Miqyaer-euq tsawrmyanr siqnya ngae tiqjawr, Miqyaer-aq aqjox ghae-eu Miqyaer nga laer siqlar mae. Teumirnae ardanqbae ngae Miqyaer laer aernar, haeq heu nga de, El, Elohim, Yahweh Miqyaer. Khoertaef maqngeur-eu yawawq awq-aer aqdui noeqtaq-eu gar cawba nya paq-aer Miqyaer aqjox ghae la laer aernar, Miqyaer-aq smqba Miqyaer mae. Smqba Miqyaer khoer aqjeq-a laer, bae-awr bosav-eu uqtaf bibuq-ir naeqlaf-eu Miqyaer mae. Smqba Miqyaer taef-aer maqngeur-eu Miqyaer-aq smr yawq Miqyaer mae. Aqjeq jeq laer-a laer, yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya-euq Miqyaer mae. Miqyaer-aq smr yawq Miqyaer taef-aer maqngeur-eu smr tif Miqyaer mae. Aqjeq jeq la, Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar. Arlawq, teumirnae hae, nawr haeq heu aqdir aqma Miqyaer-anr jan nar de, heu smr jeq luf guiqlanq pyeuf-a. Smqba Miqyaer nar muiq-eu Miqyaer nga, bae-awr bosav-awr bibuq-ir naeqlaf Miqyaer mirnae. Smr yawq Miqyaer nar huiq-eu Miqyaer nga. Yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya-eu, nawq nae jawr, nawq-eu garkawv siqnya-awr, nawq-anr cawba naeq nya-eu. Smr tif Miqyaer nar, Aqda, Zaqyo, Yawshawr Saflar. Uqshoe aer ma, Aqda-euq guiqlanq nar gaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq nar guiqlanq yawdzanr, Yawshawr Saflar-euq guiqlanq nar aqyawf naeq-aer caw caw ngae tiqjawr baoq za, Yawshawr Saflar arsiq siqle, Yawshawr Saflar-euq lafsawq za-eu mae. Teumirnae Miqyaer-aq Elohim, smr tif Miqyaer mae. Aqda, Zaqyo, Yawshawr Saflar. Ghawqmya ghaq Miqyaer-anr jan ma laer aer-eu khawf, maqjan-eu tsawrhaq lof-aer daefluf-eu nar aqjeq mirnae za. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq lof-aer khaqmae taef-aer Kalizaq geuf taef nar, gardanr maqtsoeq-a de. Aqdir jan, aqdir jan. Haeq heu ngar aqcawq-anr maeq-eu taef-aer maqngeur, ngaq-euq nuima lafkhoer shardawv taq-awr nae, Miqyaer-aq muiq-eu Miqyaer mae, huiq-eu Miqyaer mae, gm-eu Miqyaer mae. Aqjeq jeq laer, muiq-eu Miqyaer, huiq-eu Miqyaer, gm-eu Miqyaer mae, ngaq naeq-aer jawr mae laer aernar, haeq ngar nuima khaqduq ni, nuima zifdan ni daefnya ma. Smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Mq laer aernar, haq, shamayim, im laer aer mirnae, mq laer ya aer nga. Paqlav dawq nar, in the beginning God created heavens laer aertaq ngeur mae. Heavens, aqjeq mirnae heavens laer aertaq. Kalizaq tiq lawr, paershuir tiq lawr, zanr oer tiq lawr, haer mursiq luiq deuq nawq nae, yawqzanr yawq lawr khoerlof aermawf-eu jeq mae laf? Maqngeur-a. Ghaqkhaer Pawrluv khawf haeq laer par aertaq le. 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 2 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Dzeurlaf-euq 14 khof-anr mq-eu khoertav smq tiv tiqtiv-anr biciq davlef-euq Kali-euq lafkhoer jawr-eu tiq ghaq-anr ngar siqnya ma. Mawrdo davler-euq maqsiq, saflar taef-aer davler-euq maqsiq, Miqyaer taef-aer siqnya-eu mae. Arlawq, Pawrluv aer-eu aqyawf tiq ghaq siqnya le jeq. Tiq ghaq siqnya le laer aer khoer-aq, aqyawf khanqsaer maqjaev mawf-eu mirnae, aqyawf-euq garkawv aerluf-a teu. Aqyawf garkawv aerluf-aq, ngar laer maqaer-eu khoer-aq, nuinanq nuiyu taq-eu mirnae, teumirnae, mq deuq laer aer-eu teu, mq smq tiv tiqtiv-anr le le jeq. Ghaqkhaer Pawrluv mq smq tiv laer aqjeq-anr aermawf laf teu. Mq smq tiv laer aqjeq-anr aermawf laf laer sher. Tawrbi narhaq mawf-eu laer dawq maqlawr-eu siq. Mq smq tiv laer aermawf nar, Miqyaer dawqpan maeqnaeq laf nar, ardanq paev-eu tiv nar, arjir zaw mq, บรรยากาศ. Nymq-mr arjir taef-aer maqngeur-eu bi jir zaw lar ngaq-a lawq. Gar aqdawqpae laer arjir zaw zawr can. Nar, nyiq tiv tiqtiv nar, nanrma bala hawr-eu aqguir jav-eu mq teudeuq lawr. De teumirnae, nar smq tiv tiqtiv lawr, aqjeq nga laer nar, mqtav mirkhanq. Teumirnae mirtsaq heu-anr ardanq bae-eu tiv nar aqjeq-a laer, arjir zaw, eubir zaw, nar nyiq tiv tiqtiv nar, aqguir nanrma bala nar smq tiv tiqtiv nar, mqtav mirkhanq. Teumirnae mq laer aer-eu teu Miqyaer nae bae-euq mae. Nar hae yawjeq maqjeq, aqguir teu nymq mr hawmawr-eu aqguir deuq taef-aer de. Nawr aqguir armyav siq geufmawf nya. Shiq siq. Tiq ghaq-anr tif laer bof-awr nae narkhan paw jaqmyawf เลขศูนย์ 21 mawr dawv-anr nae khoermyavni of nga jeq. Mir irkanr de bof hawsher tif laer bof-awr nae narkhan paw 0 0 0 0 0 laer 21 mawr bof haw de. Tiq ghaq-anr aqguir teumyav siq of nga jeq. Arnavni muiq nya arlawr, Miqyaer siq siq taef-aer maqngeur-eu, teumyav myav bifnaeq laf-eu arlawr. Haesher aerkhawf ni, aqguir teumyav siq jav garkhawf, Miqyaer mirtsaq-anr gaq-eu mirnae, mirtsaqzaq-anr gaq-eu mirnae, ghawqmya siq myavmyav ni-aq, mirtsaq tanqkhawr navmaqtser huiqdzaeq-awr, ghawqmya siq mirtsaq navmaqtser muiqdzaeq nga laer-a. Arlawr, aerlawr hawrkhawf Miqyaer haeq-eu gar mirtsaq heukhof-anr, mirtsaq tanqkhawr zmq-awr nae aqyawf daefle-awr nae kakhof-eu jeq panmaeq le-euq mae arlawr. Hae, ghawqmya ghaq leluf mae. Khoerjeq yawbae tiv-anr le-eu haeq gar heubir dziq haw armyav ghaq jawr le. Ok. Laer, arbawr nae tsawqkaq haw armyav ghaq jawr le. Ok. Arbawr nae tsawqkaq haw nar, yawbae tiv-anr davler nga arlawr. Ok. Arjir lof-aer zaw haw ler nga arlawr. Heugar heu tiv-anr zaw ler-aq ghawqmya ghaq jawr mae. Nar haeq gar mqnyiq tiv tiqtiv le khawf, aerma, nar, อวกาศ lawr, bala-anr le-eu aqjeq khoerlof le nar ghawqmyani le jawr mae. Aerkhawf ni-euq smq tiv tiqtiv le-aq yawduq bawni ghaqkhaer Pawrluv le-euq ma laer aer-eu mae. Aqdui aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq khawf iqnan le-eu maqtaeq nga laer-aq tiqnan yale ma. Arlawr, yale-eu tsawrhaq deuq aqjox nga laer Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 6 tiq nyiq smr, Yeqsur aer-eu, Ngar garma ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawr-eu gar maqle keuv nya. Aqda nar Aqda Miqyaer mqtav mirkhanq-anr jawr-eu gar maqle keuv nya aer-eu mae. Teumirnae, aqngeur-iq bala-anr maqya davler khawf, nyiq tiv tiqtiv-anr maqle, maqya le law hawrkhawf, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu mirnae tiqnan keuvlar ngae-aq, smq tiv tiqtiv-anr yale ma. Aqmeq. Aerkhawf maqtaeq arlawr, taqtaeq de. Arlawr, yawdaef daef ngae-aq, Miqyaer-euq gharduq daef-awr, irnov mirtsaq laer taf-anr le-eu nae-euq mirtsaqzaq-anr guiqlanq dawq-eu maeq-ir ni yadaef-a siq arlawr. Teumirnae, hae, smq tiv jav-eu mae laer Miqyaer-euq dawq aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Teumirnae, nawr shir nar, nawq-euq saflar mq smq tiv tiqtiv mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu yawduq baw ma laq? Yawduq lavbaw. Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq. Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima maqzif-aer taqghae de. Yawduq maqbaw-aer taqghae. Sanqpaq Yeqsur ya hageuf dzeur-eu nar, yawduq bawni nawq-euq saflar nawr shir nar, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae. Aqmeq. Aerlaw hawrkhawf aqgeu ghaq maqkaq yawduq maqbaw, Sanqpaq Yeqsur maqhageuf-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Hae, ngaq maeqnan myavnuiv nuiv taeq-awr nae ngaq maeqnan tiqpov guiqlanq shar sher de. Aqda Miqyaer-or, ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr, ngaq-euq gharduq shirdan le-awr, ngaq-euq jawrduq laeqhmq taqler-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae-aq, ngar jan nar, mqtav mirkhanq-anr yajawr lar-eu yawduq baw ma. Aqjeq mirnae aernar, Aqda Miqyaer ngaq-anr gaq-awr, yawmuiq jeq laeqhmq taq-euq mae. Ngar iqbaxzaq pyeuf-eu khawf, iqbax sharpyaeq-awr, Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-euq mirnae, kakhof-eu jeq za-euq ma laer yawduq baw ma. Ngaq-euq saflar Ngaq-euq mawrdo-anr nae dov-ir nar, mqtav mirkhanq-anr mq smq tiv tiqtiv-anr yajawr ler ma laer ngar yawduq baw ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. De khoerjeq teumirnae yawduq maqbaw-aer taqghae de. Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf dzeur-eu nar, tiqnan keuvlar ngae-aq, aqdui mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ma. Aerkhawf, aqdui taef-aer maqya jawrler ni, mirtsaq-anr guiqlanq dawq yamaeq-ir nga. Oeq dawq tiqdawq, ardanq bae dawq aqgeu dawq-a laer, ardanq bae ngae nyiq dawq tiqdawq, Miqyaer smr dawq tiqdawq, oeq dawq tiqdawq, mir nar, mirtsaq tanqkhawr arlawq. Jaceuq deuvma 24 deuvzaq 1, 1 2 3. Mirtsaq hawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf, Ya'we Miqyaer-euq mae. Mirtsaq tanqkhawr hawr-eu mirtsaq tanqkhawr-euq lafkhoer daef-eu jawr-eu deuq khawf, aqyawf-euq mae. Aqmeq. Teumirnae mirtsaq laer aer ngae, mirtsaqzaq-anr khawf toeqmaeq-a. Mir laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer mirtsaq-anr bae-euq taef-aer maqngeur, mirtsaqzaq-anr khawf aqyawf-euq shaevdzeuf durni baenaeq laf-euq mae. Arlawq teumirnae mirtsaqzaq khawf aqyawf-euq pyeuf-eu ma. Arlawq aerkhawf, uqshoe aer-eu lof-aer, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq mirtsaq-anr hawngae, mirtsaq taef-aer hawmawr-awr, Miqyaer-anr maqhawmawr-a. Mirtsaq-anr hawngae tiqjawr, mirtsaq taef-aer hawmawr nae Miqyaer-anr maqhawmawr ni, mirhaw haw-eu laer sheq, โลกทัศน์ laer sheq, world views laer sheq, mirtsaq-anr aqjox haw le nawr. Hae, mirtsaq-anr haw-eu de, mirhaw shifjeq laer sheq. Mirtsaq-anr haw ngae, shifjeq hawnya nga. Hae gar ngar ba aqcawq mirkhanq-anr maeq-ir ngae, haeq heu taef-aer de naqliq nyiq laf maeq le. Aerkhawf aqduimaf yawnya mirnae, 5 นาที taef-aer maeq jir ma. De, mirhaw shifjeq heu garkawv aqjox jox nga aernar, hawkhaeq khoerlawr pyawqkaq kaqluf-eu lof-aer dur nga. Haw-eu maqdur ler-eu. Ardanq bae-eu jeq-aq, aqjeq laer aer jan laer, Miqyaer jawr mae. Miqyaer tiq ghaq jawr nae, hae, aqdui Kalizaq nga heu-aq, ardanq bae ngae, Miqyaer mq hawmir-anr bae-euq mae. Miqyaer aryamq taf huiqdzaeq-awr, mirtsaq taf huiqdzaeq-awr, ngaq-anr bae-euq ghaq pyeuf-eu mae. Baoq huiq-eu Miqyaer tiq ghaq jawr mae. De, teumirnae heulof jan-eu-aq, Kalizaq hawr-eu Yurdav hawr-eu arlawq nuideuq khawf jawr taef-a. Aerkhawf nyiq jeq tiqjeq, mirhaw nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer maqjawr-a laer. Mirtsaq heu taef mae. Miqyaer arhu nae maqjawr, nymq-mr khawf maqjawr, aqkar khawf maqjawr, maqmawr lar-eu jeq maqjawr-a. Jawrlaw nmr-anr mawrlar mya laer aqyawfmaf heulof-aer nga. Teumirnae Miqyaer maqjawr-a laer jan-eu deuq, arlawq นักวิทยาศาสตร์ deuq laer aer-eu deuq, arlawq sanqbof dzawrgor ma laer aer-eu deuq, arlawq maqsiq, uqmir heu navnav-aer baehuiq taq baemuiq taq, ardeuv artiv heu navnav-aer baetsaq taq gar maqjawr nga laer aqjox aer nya maqsiq. Nawmaf noeq-eu tsawrhaq nae maqjanr-eu gar dovlar taq-euq lo tiq lar navnav jav dur laf. Tsawrhaq nae maqjanr-eu gar dovlar taq-euq naqliq tiq hmq navnav jav dur laf. Tsawrhaq nae maqtsov-euq gar dovlar taq-euq nymr tiq nymr navnav jav dur laf. Haer maqsiq lawr. Tiqgar paw jav-eu maqsiq lawr, jav-eu jeq mae laf. Maqjav. Aerkhawf uqmir nanrma bala mar nga dzaeq, lo navmaqtser, naqliq navmaqtser, nymr navmaqtser baemuiq taq-eu, baehuiq taq-eu, baetsaq taq-eu, zaqsiq tsawrganr ma laer aermawf-eu tsawrhaq deuq aqjeq yur nae sharnoeq-eu maqsiq le. Maqsiq ngar noeq-aq, khoerba aqkuir kuirma-eu uqduq irnuf nae sharnoeq nae aer-eu jeq-a laer noeq. Heu navnav-aer baemuiq taq-eu gar Miqyaer maqjawr-a, uqmir nanrma bala-anr bae ghaq maqjawr-a laer aer-eu teu-aq, jaqmyawf-a. Jaqmyawf-anr jan-eu deuq jirjawr-eu mirnae, aqduimaf yayanr-a de. Aerkhawf uqshoe aer-eu lof-aer khaqmae-aq Miqyaer-anr Janma Miqyaer jawr mae laer aer khawf, yawdaef daef-eu khoer Miqyaer maqjawr-eu lof-aer daef gar khanqlanr nya. Ngaeq-eu hawr-eu daef-eu aqgan hmq huiqdzaeq laf? Daef-eu huiqdzaeq-a de. Nawr teunav nav-aer maqmaeq maqngaeq-eu khawf, nawr Miqyaer jawr-eu lof-aer daefluf nar khoer-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeuf mae. Smq haw tiq haw aqjeq nga aernar, yawqjeq navluf Miqyaer mae laer jan-eu deuq jawr nga. Hindu deuq aqyawfmaf aer-eu mirtsaq tanqkhawr heu-aq Miqyaer mae jeq. Teumirnae tsawrhaq khawf Miqyaer mae, keuka yawqjeq navluf Miqyaer mae. Aqyawfmaf aer-eu, aqyawfmaf iqnan arlawq, 7400 ghaq dzaeqni jawr, mirtsaq khoertav 7400 dzaeqni jawr, aqyawfmaf 1400 ghaq dzaeqni jawr nga. 1,000 ล้านกว่าคน. Aerkhawf aqyawfmaf aer-eu, aqyawfmaf Miqyaer-aq teumyav maqtser jawrle jeq. Teumirnae aqyawfmaf ส่งออกสินค้าคือพระเจ้า. Teunae mirkhanq doeni Miqyaer shardov luf le jeq. Kharngeur jeq lafkhoer Miqyaer jawr-a, kharngeur jeq Miqyaer, nawr khawf Miqyaer mae, ngar khawf Miqyaer mae, nawr Miqyaer-anr dur mya laf lor. Aerkhawf aqyawfmaf jan-eu jeq, arlawq, naef saqdaq naef maershuir tawvler-euq tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae yawqjeq navluf Miqyaer mae, mirtsaq heu-aq Miqyaer mae laer jan deuq jawr nar, mirtsaq-euq lafkhoer jawr mae, Miqyaer aqgar jawrlar aernar, mirtsaq lafkhoer jawr nae, mirtsaq heu luflar nar, yawmuiq dzerdzaq-anr luflar nar, yawmuiq jeq bidov ler-awr yamq law khawf tsaq, maqmuiq-eu jeq luflar ngaq hae. Iqnan COVID 19 teu dovlar-eu teu-aq, mirtsaq lafkhoer jawr-eu Miqyaer heu maqmuiq-eu jeq-aer luflar-euq mirnae, maqmuiq-eu jeq dovlar nga laer jan-eu deuq jir jawr-a. Mirtsaq-euq lafkhoer jawr nae baoq zmq luf mae. Miqyaer ghawqmanr kaq gar jawr-eu mae. Heudeuq-aq, aqyawfmaf-euq naqliq janr-eu, nymr tsov-eu, lo janr dovlaf-eu tsawrhaq janr-eu lof-aer, aerkhawf khoerbeu aqsurghaq nae janr-aq laer maqpov tser nya-eu lof-aer, Miqyaer khawf mqbae mir baebae nar khoer ba jawr byov ler taq-awr nae, iqnan aqdui yawdaef daef gar maqpar taf mae laer aer-eu deuq jir jawr-a. Teu-aq, Miqyaer jawr mae. Aerkhawf khoerba garmanr kaq gar jawr-a. Nawr guiqlanq shar maqshar khawf ghaq, aqyawf-anr maqgaq ler coer-a laer, arlawq, ardzaeq-aer kaq gar jawr mirnae laer noeq-eu deuq. Khoerjeq lawr, heu tiq heudeuq-aq, khoerjeq lawr, Kalizaq geuf gar nae วิทยาศาสตร์ laer aer-eu lof-aer noeq-eu lof-aer noeqmawf-eu mirnae de. วิทยาศาสตร์ paw jan-eu lof-aer jan-ir mirnae, khoerjeq วิทยาศาสตร์ taef-aer zanrkeuq keuq-eu tiqjeq khawf pyeuf-eu tsawrhaq deuq khawf jawr mae. Nar, tiqdeuq nav-aer yawdui baw-eu Miqyaer jawr mae jeq. Arlawq, yawjeq maeqjeq เทพเจ้ากรีก arlawq, Miqyaer laer aer-eu ghawqmya ghaq jawr nae baoq-anr mae. Aerkhawf anr nga laer yawdui baw-a, yawdui laer aer ma. Aryamq taf-aer maqhuiqdzaeq, mirtsaq taf-aer maqhuiqdzaeq-a. Nar arsaq saq-eu mur nga laer mar-iq, Miqyaer ghawqmya ghaq jawr-a laer, arlawq, เทพเจ้ากรีก jer heu mae. Miqyaer ghawqmya ghaq jawr nae yawdui baw-eu arlawq, heulof jawr mae laer. Teumirnae, hae, mirhaw haw-eu mirtsaq-anr haw ngae, mirtsaq heu taef-a laq? Maqngeur nar mirtsaq-anr bae-eu ghaq jawr-a laq? Miqyaer jawrlar laq? Aqjox ghae Miqyaer la? Arhuini huiq-eu Miqyaer la laer sharnoeq sharsawr-eu hae teugar nae uqduq tanq-eu zanr dovlar-euq mae arlawq. Mirtsaq-euq uqduq tanq-eu zanr Miqyaer jawr mae laer aernar, Yurdav arlawq, Heqbyaer tsawrhaq hawr-eu Kalizaq hawr-eu zanr oer nar, hae, cuqsanr mirsanr mrmyawq gawqjawq ghaqlawq kharngeur jeq lafkhoer yawdaef anr-a, saflar anr-a, yawsanr jawr-a laer jan-eu deuq. Nar Hindu deuq nga laer mae, yawqghaq navluf Miqyaer mae, mirtsaq tanqkhawr heu Miqyaer mae laer jan-eu deuq. Nar Paershuir deuq nga laer mae, aqyawfmaf marmarni aqyawfmaf lafkawr cuir-a nar de saqsaqnar saf nar Miqyaer maqjawr-a laer aer-a. Par jawr law hawrkhawf, aqdui-anr maqtaf-a, gardanr maqtsoeq-a laer aer-a. Aerlaw hawrkhawf myaqmyaqni iqnan Paershuir laer aer-eu teu-aq, zanr keuq keuq-aq, zanr oer anr-awr nae-euq Hindu-euq zanr keuq anr taq-euq mirnae, aqyawfmaf jan keuq jeu so taq. Nar iqnan guv dzaeqdzaeq lar paq ghae-eu aqjeq nga laer aernar, zanrshuif, zanrshuif teu nar zanr keuq keuq-eu de. Haeq heujeq arcuiv jan, khoer arcuiv jan, khoer-euq zanr arcuiv yurlaf, heu-euq zanr arcuiv yurkeuq laer. Teumirnae mirtsaq khoertav mirtsaq mir laer ngae tiqjawr tsawrhaqzaq jan-eu jeq uqduq tanq-eu heu ghawqmya jeq-aer Miqyaer-anr pov-eu teu arlawq. Mirtsaq-euq uqduq tanq-eu zanr nar, tsawrhaq-anr dawqpae taq-awr, aqjox ghae-awr nae Miqyaer jawrgar lekeuv nya paq nga laer povluf-a. Aerkhawf ni, aqdui Kalizaq taef-aer Sanqpaq Yeqsur-aq garma pyeufle-euq mae. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16, Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 6 uqsoe aqduimaf gui ma lawr. Yeqsur aqdui-euq gharduq garma pyeufle-awr nae, Aqda Miqyaer jawrgar sheuqkhof naeqlaf mae. Teumirnae, aqdui jan-eu tsawrhaq deuq, mirtsaqzaq Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr ya povkhof laf-ir-a de. Khoerjeq hawde, aqgeu tsawrjeuq aqbur arcuiv hanmuiq dzaeq nga laer, nawmaf sharnoeq nga. Aqgeu arcuiv maqgar dzaeq nga. Ngar noeq-aq, arcuiv maqgar dzaeq nga. Mawrlar-eu hawmuiq-eu yawmuiq-aq aer sher. Haw-eu ghaq-euq myavnuiv-anr anr-eu mae. Teumirnae, aqyawfmaf yawqha nae yawqha yawmuiq geuf nga lawq. Aqganq arcuiv ardaef daef dzaeqlar nya nawmaf-euq. Aerkhawf, aqyawfmaf aqjox hawluf law hawr khawf, tsawrhaqzaq mirnae mirtsaqzaq teu-aq, jeqzaq taf-aer baebeu gar taq, jeqzaq-anr maqdur-a. Aqyawfmaf-anr Miqyaer aqyawf-euq saflar baw-anr taq-awr nae, aqyawfmaf yawqghaq navluf saflar baw-a. Aqmeq. Teumirnae aqyawfmaf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq-ir-a. Maqkuv deuvma 16 deuvzaq 15 tiq nyiq smr, mirtsaq doeni ir-awr tsawrhaq dawqtawvluf-anr guiqlanq dawq maeqnaeq-ir-awq tiqpov siq. De teumirnae, aqdui haeqgar yaerdawq khawf nymr arlawq, aqjeq ghae-eu mrluf le laer aernar, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq-anr guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ni mrluf-eu ma. Teumirnae aqkaqzaq-anr taef-aer maqngeur de, tsawrjeuq tsawrca deuq-anr, de nawq-eu dawqpae aqjeq tsawrjeuq tsawrca jawrlawr hawrkhawf, aqyawfmaf-euq hawkhaeq mirhaw aqjox haw law hawrkhawf, aqjeq-anr janluf aqjeq-anr uqduq tanqluf law hawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr khaerluf mae. Mirtsaq doeni ir-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq ir-awq. Nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr nae ardanq bae-awq. Taq-ir tsawrhaq-anr khawf guiqlanq ya pyeuf naeq-a. Aqmeq. Aqdui Miqyaer-anr povmawr-eu mirnae, mqtav mirkhanq smq tiv tiqtiv-anr aqdui taef-aer maqngeur-eu aqcawq khawf yajawr ler ni arlawq. Teumirnae, oeqdawq aer dzeur ma, oeqdawq aqjeq jeq laer laer, ardanq bae ngae, Miqyaer mq hawr-eu mir arsaq saq dawq jeq nga. Bae-eu, bae-eu mae. Mae laer aer-eu dawq-anr maeq-aer ma. Mae laer aernar, yawduq baw ni, yawduq maqbaw-eu maqngeur laer aernar jeq-aer mawf nya. Bae-euq paq laer mae laq? Bae-euq dur laer laq? Bae-euq ngeur paq laer laq? Bae-euq ngeur dur laer maqngeur. Bae-euq mae. Teumirnae, yawduq baw, jan-eu yawduq baw, mqmir nanrma bala aqdui-euq daefzir heu-aq, Miqyaer nae baenaeq laf-euq mae laer. Nar, aqjeq mirnae khoerlof-aer jan-eu le laer aernar, Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 3, tiq nyiq smr, aqdui jan-eu mirnae mqmir-aq, Miqyaer-euq dawq nae bae-euq mae laer ghovshaw-eu ma. Hae ngar narhaq nya. Ghovshaw-awr nae jan-eu laq? Maqngeur nar, jan-awr nae ghovshaw-eu la laq? Hae heu aqdui Kalizaq mirtsaq-euq nuinoeq lof-aer maqdur ler-a de. Mirtsaqzaq nuinoeq noeq-eu gar nae beugar. Mirtsaqzaq nuinoeq noeq-eu nar, yamawr nar jan ma. Ghovshaw nar jan ma, siqnya nar jan ma laer haeq laer bala. Iqnan nawr Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae tov lof bavluf nar, nawr Miqyaer-euq zaq lof-aer, Kalizaq lof-aer, nuijan-eu zaq lof-aer maqhawluf nya. Miqyaer-euq zaq jan nar ghovshaw lar. Aqmeq. Jan nar hawmawr lar, jan nar siqlar. De, teumirnae jan-eu garnae ardanq bae-awq. Arsaq saq-eu khawf jan-eu garnae yasaq laer, ardanq bae ghanrcae arsaq saq-eu teu jan-eu jeq-anr nae ardanq bae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui ghovshaw nyani, de, jan-eu jeq-anr nae yabae-a. Jan nar ghaqler mae. Jan nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae. Jan nar Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Jan nar nawq-euq shaqzanq-anr ghaqler nya mae. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 1 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, ardanq bae ngae nae dawq jawrluf-eu mae. Dawq khoer-aq Miqyaer nae jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq mqbae mirbae maqbae-euq minav-aer mqmaq maqbyav yazir-anr nae jawrlaf-awr nae, Aqda Miqyaer nae dzawq aqduimaf mirtsaq tanqkhawr bae ma, mqmir nanrma bala bae ma. Sanqpaq Yeqsur jir dzawq dzawq nar yawshawr saflar. Bereshit bara Elohim hashamayim et haaretz. Arlawq, smr tif Miqyaer gmawr nae bae ngae tiqjawr, dawq haeq heu aqjeq-a, tser oeq-anr tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr, dawq khoer-aq shiqshaq pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr aqdui yamawr-euq ma. Sanqpaq Yeqsur mqmaq maqbyav yazir-anr nae jawrluf-eu mqbae mirbae bae-awr nae nyiq tanr khof khawvlar ngae mirtsaq khoertav daefle-awr nae, haeq heu heudawq-aq, ghaqkhaer Yorhaq nae bof nga. Aqyawf aer-eu, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr aqdui yamawr-euq ma. Nargawr bi taqler-euq gar, myavbaef bimawr nya lar-euq gar, shir-eu tsawrhaq ghofdaef lar-euq gar, ircuf khoertav can-eu gar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr-euq ma. Aqyawf-aq Miqyaer nga laer bisiq duq larni, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr-euq ma. Deuvzaq smr tiq nyiq smr, yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-euq mae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer, aqyawf-anr maqghoe ni baetaq-euq tiqjeq maqjav. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghawqmya myanr jav. Nar muiqdui dui-eu mqmaq maqbyav yazir-anr nae myanrtaq-euq myanr-aq, dawq laer mae. Arlawq, aqyawf mqbae mirbae bae ngae khawf jawr-awr nae Elohim laer aertaq. Hawr nae, arlawq, aqdui-euq shaevdzeuf-anr durni laer aer khoer-aq, smr tif Miqyaer mae. Khoerngae tiqjawr nar, Miqyaer aer-eu laer aer-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur pyaeqdov ghae gar aer mae de. Sanqpaq Yeqsur aer-eu laer aernar, dawq bif-eu gar, dawq bidov le-eu gar, dawq bif ghae-eu gar aermawf nga. Teumirnae, Miqyaer aer-eu yawshaef javlar-awq, yawshaef javlar. Miqyaer aer-eu nanrma bala javlar-awq, nanrma bala javlar. Miqyaer aer-eu mq-anr aqjir zawlar, ircuf-anr ngaqshaq ngaqdaer jawrlar-awq, nar jawrlar. Miqyaer aer-eu, aer-eu laer aer-eu teu Sanqpaq Yeqsur-anr toeqbae-eu mae. Aer-eu teu khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, dawq laer taef-aer maqngeur, aqaer laer jir kur-eu jeq nga lawq. Aqyawf aer-eu nar pyeuflar-euq mirnae, iqnan de, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq hageuf ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq aqdui-euq daefzir yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae, hae, aqyawf-anr jan-awr nae hageuf kar-eu 12 tiq nyiq smr. Aerkhawf, aqyawf-anr khar hageuf-awr, aqyawf-anr tsawrmyanr kharjan-eu tsawrhaq-anr, aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu mae. Jan-awr nae hageuf nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-aq, arhu arnan-anr mqbae mirbae bae-euq mae. Iqnan keuvni aqyawf baeluf-a siq, yawshuif shuif-aer bae-eu, baemuiq-eu, lavshuif-eu, lavmuiq-eu, Miqyaer-aq yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov baedov-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระผู้สร้าง พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการสร้างสรรค์ Teumirnae haegar yaerdawq khawqnymr arlawq, สร้างสรรค์ laer aer-eu heu-aq, Miqyaer bae-euq Miqyaer pyeuf-eu lof-aer aqyawf nae bae-euq tsawrhaq khawf yawshuif shuif-aer noeqdov baedov nyani, Miqyaer-euq shaevdzeuf bae-anr naeqlaf-eu mae laer hageuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqmeq. De teumirnae, nawr ngar aqdui Miqyaer jan nar, yawmuiq jeq yawshuif shuif-aer noeqdov baedov ni, Miqyaer iqnan keuvni bae mawf-awr maeqhu paw keuvni-eu aqyawf mq hawr mir yawshuif bae ma laer aertaq de. Miqyaer-aq bae-eu ghaq pyeuf-eu khoer arhu taef-aer maqngeur, iqnan jir bae-awr aqkar khawf bae-eu mae. Cawv-ir taq-eu jeq iqnan aqyawf bae shuif mawf-eu mae. Tiqkawv lof-aer tiqjeq smr, ardanq bae ngae Miqyaer mq hawr-eu mir-anr bae-euq mae. Panmaeq sanqbof deuvma 21 deuvzaq 4 tiq nyiq smr, khoerngae ngar mq yawshuif hawr-eu mir yawshuif-anr yamawr-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, yawbae-euq mq hawr-eu yawbae-euq mirtsaq byovjir-awr, iqmalavshav khawf maqpar jav-eu mae. Nar yawshuif shuif-aer bae-euq khoergar aqjox ghae la? Arlawq teu mq mir yawshuif nga. Teumirnae Miqyaer-aq bae yaf-awr, iqnan baeluf-awr, tiqnan-aq mq yawshuif mir yawshuif baepar-eu laer ghae mae. Nar mq yawshuif mir yawshuif aqdui yajawr ler-eu mq hawr mir nymrpov tiqjawr-aq tiqghaq tiqgar maqmawr lar gar maqngeur, tiqgar gm-eu mirtsaq tanqkhawr heu mqtav mirkhanq tiqbyan ni pyeuflar-eu arnan aqjox ghae nga laer, Panmaeq sanqbof deuvma 21 deuvzaq 4 tiq nyiq smr, Miqyaer aqyawfmaf-euq myavbir dawqtawvluf-anr tsivdzae naeq taef-a. Shir-eu jeq maqpar jav-aer, noeqshaq-eu jeq hawr-eu ngoer-eu jeq maqpar jav-eu uqtaf, nar-awr gawr-eu jeq khawf maqpar jav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawbae jav-eu jeq dawqtawvluf byovjir-euq mae. Teumirnae ngaq dawq khoer aqjeq laer, ardanq bae ngae nyiq dawq tiqdawq, smr dawq tiqdawq, oeq dawq tiqdawq, ngaq dawq tiqdawq. Daehaeq heugar aqdui jan-eu dawqpaeq duqpur heu zifdan ni jan-awr nae yawshaef bya kar-eu, mirtsaqzaq-anr yawshaef byanaeq kar-eu, ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, aqyawf ghaq-anr aqyawf ngaq ha jan-eu dawqpaeq duqpur ardanq bae-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1 heu, ngaq ha jan-eu ngaq ha-euq shaevdzeuf aqmyanluf ngaq ha nawq-anr jaceuq-eu, ngaq ha nuima lafkhoer shardawv taq-awr nae, ardanq bae ngae Miqyaer mq hawr mir bae-euq mae, ngaq-anr bae-euq mae, Miqyaer bosav luf mae, Miqyaer ghawqshaq gaq mae, Miqyaer cawba nya mae laer, Aqda-or, nawr yawshawr saflar ghoe-awr nae aqyawf ghaq-anr yawf maeqlanq Kali naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu guiqlanq bikeuv lawr. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr bif-awr nae yapuq yamawr-eu maqmuiq-eu yawqjeq navluf bideuv ghaq bi ghaqler nya lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.